Alustame istmeasenditega. Istu jalad koos, käed külgedel, kuskil siin puusa kõrval. Siruta selg, vaata, kuidas su käed jäävad, et küünarnuku ei pea ta kõveraks. Mõnel võib-olla ei ulata sõrmeotsad maha, see kõik on okei, aga sina sirutad selga, nii et õlad on puusade kohal. Sellest alustad. Nüüd jalad. Siruta jalgu nii palju, kui sina saad. Kes saab täitsa sirgeks, proovib tõmmata varbaid enda poole ja võib-olla ka jalad siit kandadest lahti tõmmata maast. Naba hoia sees. Tunned reied on pealt aktiivsed. Vaat see aktiivsustunne on kõigis ettepainutustes reites. Ja lase kannad maha tagasi. Võta kahe sõrmega suurest varbast kinni. Siruta selg. Ja liigu ette alla. Sellel ajal saavad küünarnukid veidi külgedele. Tule nii alla, kui sa saad. Kui väga hakkab kiskuma, annad põlvest järgi. Selga sirutad, järgi annad põlvest, kui kisub. Püüsi siin. Just nii, et sa nagu tõstaksid seda rindkere põlvedest üle. Õlad tõmba alla, kaela. Kaelal on ruumi. Hoia ikka varvastest. Siruta käed ja selg, tõsta pea. Nüüd teine on, et sa paned käed üle pöidade. Kes ulatab rohkem, see võib siit kanna alt siis tagasi hakata ronima. Teiselt poolt ülesse. Ja liigud ette alla. Vaata nii, nagu sa saad. Toeta käed, lase pea alla, siruta selga. Põlvest annad järele, kui on vaja. Hoia jalad aktiivsed, ära lase neil vajuda välja poole. Rindkere tõsta edasi. Kael pikk. Püsid ja sirutad siin. Just. Hoia käed üle pöidade, tõsta pea, siruta käed ja selg. Ja nüüd võtad külgedelt. Kes saab, võtab sõrm siongu. Siruta enne, kui sa alla lähed. Pika seljaga alla. Jälle ma kohe tõstan siit küünarnukid, et see teeb turja avaremaks. Et eesmärk kindlasti ei ole, et sa kuidagi oma kaela pingesse tõmbaksid. Kogu aeg jälgi, et kael on pikk ja vaba. Siiruta kehatüvest. Ja veel. Ja alati võid kasutada ucha hingamist nende asendite ajal. Hoia kinni, tõsta peas, siiruta selg. Ja toeta käed puusa juurde maha. Vastu liigutus. Käed liiguvad taha, sõrmed vaatavad ette. Tõsta puusad ülesse. Lükka pea taha, nii et rindkere saaks veel tõusta. Püsi siin. Käed on tugevad, jalad on aktiivsed. Ja liigud puusast alla. Võta oma parem jalg. Kõverda põlv ja too põlved nii kokku, kui sa saad. Et sa istud siia keskele. Et sa võid natuke rullida seda säärt välja. Et proovi istuda täitsa maha. Toeta jala peale käed. Kes saab, võtab sõrmseongu. Kes veel rohkem ulatab, siis võib võtta ümber randme. Nii et sa sirutad ja liigud alla jala peale. Nüüd see raskus läheb hästi vasakule. Aga sa ei lähe selle raskusega kaasa, vaid sa surud paremat jalga maha ja raskust nii keskel hoides, kui võimalik pikene mööda vasakut jalga edasi. Küünarnukid on veidi tõstetud, vaata käed on aktiivsed. Katsu turjale jälle ruumi jätta, ära üle pinguta. Üle ei pinguta, aga samas sa oled aktiivne, sa ei ole lõtv ka. Kogu keha on aktiivne. Otsib sirutust. Ja nüüd tõsta pea. Siruta. Ja vaheta teine pool ka.
Ja just käega võtsin aidata. Kui vaja, siis rulli sääremari välja. Istu keskele, hoia põlved nii lähestikku kui võimalik. Sa ise kohe tunned, kui ei saa lähestikku hoida, siis sa jätad nii nagu sina saad. Võib täitsa lahti jätta selle põlve siit. Toeta käed sinna, kus sa ulatad. Siruta selg ja liigud alla sügavamale. Ja keha pooled võivad olla väga erinevad. Ühe jalaga said, teisega ei saa üldselt, siis sa aksepteerid seda ja teed täpselt nii, nagu sa just praegu saad teha. Näetad, erinevad variandid olid siin siis sõrmsioong ja randmest. Ja suru raskust vasakule. Ja samas kehaga liigud paremat jalga mööda edasi, siirutad mööda jalga edasi. Sa oled aktiivne, aga mitte pinges. Nii, tõsta pea, siiruta selg, sirged käed ja vabasta asend. Jälle parem jalg. Toota alla reie siseküljele ja põlve suunad küljele alla. Et sa rullid siit reit välja poole, aga keha liigub otse vasaku jala peale. Jälle täpselt nii palju, kui sina saad. Kui on vaja, annad sellest vasakust põlvest järele. Kui saad rohkem, siis toeta käed pöiale, sõrmseong, ümberrandme ja lähed nii alla kui võimalik. Jälle küünarnukid veidi tõusevad, kuklast pikk, et siin on palju asju, siis mida tunnetada kogu aeg. Ja eesmärk on siis püsida kohal, püsida kehas. Kui sa seda rohkem teed, siis sa märkad ka, et sa vahel liigud nagu mujale näiteks mõtetesse. Aga katsu tulla kogu aeg ikka keha juurde. Tõsta pea, siiruta ja vaheta teine jalg. Vaheta teise poole. Toeta käed, siiruta ja sirge seljaga liigud alla. Täpselt nii siis, kuidas sina said. Põlvest võid kõverdada, järgi anda, seljast kogu aeg sirutad. Pikk sirge selg. Käed veidi aktiivsed. Vasak jalg on avatud küljele. Nii. Hoia ikka jalast kinni, tõsta pea, siruta selg, käed on toetatud. Ja nüüd vabastad. Nüüd oleks turvaline asendist välja tulek. Too tallad kokku. Ja tõmba kannad endale nii lähedale, kui sa saad. Ja võib-olla, kes saab, siis ka avab natuke siit pöidasid. Nagu keerab ülesse poole. Siruta selg ja liigu ette poole. Samal ajal küünarnukid liiguvad siia alla reite poole. Pikened ette. Võib-olla sa saad siin nii, et sa saad pea maha toetada. Kui see pea on juba maas, siis sa liigud edasi lõukees. Kui sa oled üleval, kõrgemal ja põlved on ka veel maast lahti üleval, siis sa saad natukene siit enda küünarnukkidega neid lükata. Aga proovi kogu aeg, et see oleks võimalikult sirutatud seljaga. Just, tule siis sealt ülesse. Siruta selg ja püsi siin sirge seljaga. Samal ajal surud põlvesid alla ja käed on pöidadele toetatud. Nüüd sa kasvad kuklast. Lõug liigub alla ja kuklast pikaks. Hoia kõht sees. Aba luud liiguvad nagu ev-tähte. Ja alla poole kokku. Ära üle pinguta. Ja vabasta asend.